Mombele dua, Mungu amnike unono, yaridi yaendjeze, yadje yado, yani, so nyi namtsumuzisa. Ye udjo henda, uda mombele dua, hau hudjo amba uka, Mungu nandzo pvahanu yalala apvo yatsidjuwe tsena. Ali, ali muziswe. Ye mdru amba, mdru henda mwamfanyile zinu mtrume afa, hau mdru hadjo amba, wona repoze mbapvi wana wadjoka hundra mbaruku. Mtsudjoka upveya nadjisi amba lena mombele dua. Aka, enyi mdru hamba udjo amba, Mungu natsodjelo pvahanu yalala apvo yatsidjuwe. Hau wambe, Mungu natsodjela yahame, yatsotolwa yendza ho lapitali, hau yapve ho harimwa logement ya wawade, yende yake iho. Ntsitso mwisha yadisa harimwa omra hunu. Yani, udjo amba ukuta djwandza utsoisha yadise. Omrani ula, utsodjwandza hodja pvala udjo ambilwa ke pompier. Wadja wamrenge, wamdéménager, wambe harimwa nyumba ya wawade, antswa iho, uvumweshe itswa. Halafu, subhanallah al-azim, yani, la hawla wala quwwata illa billah. Narendeleshe leze minutes, naam. Naredjei hula rakaya. Iso, ngamredjei wo Lavoisier wa handani. Eka ngamwesheleyao. Ndo Lavoisier ulo na le duka, mtrume yadjiliwa ne mdjeni. Apvo ndo mana nakana kumwambiani zahe mdjeni, ndjo undja harumwa ndrongo zindrwadji, apva he video ndjo kamtiniani. Basi wola jirani mndrwadji wola, yakana le duka, mtrume akandza ya pare mba hindru, amwambia ntsina uhupatsa, mpaka uhantsi rahani. Mpaka uhantsi rahani, yani garantie. Yapvo ndo mana rakaya, randjia ye inu ya sainu. Ye weshelo na tapari mweje, mkango shelo kapvo ndo mana rakaya. Eshele mra tsudjo diwaza. Sho bofu pvala, hukahula, no. Pvala rika pvanu, halafu apvo ravumbweza he majirani wayi, wakautabisha mndru, rindjia rivumbua ne jirani wasa tsena, yakautabisha mtrume tsena. Rindjia rivumbua woyi tsena. Yani ya tsikereda. Djele hadisi na. Haizo, saredjei woyi. Mtrume hamba ngamdjo hantsi garantie. Nitso hantsi garantie. E garantie ndri? Mtrume hatowa ye wala. Wodjuwa wala, wala. Ça veut dire, yahambwa dirham. Dirham, wala. Wala iyo tini fundi, wodona iyo mba hindru kofanywa mdru tsi ya upanga. Yani, iyo, yofanywa mwana shitru, halafu pvapve, upanga, ule upanga ule ukata, mdru tsi ya pvala. Au harimwa wana shono nde wana mesu, halafu pvwa mwana shitru mdru ilekeza ile, halafu mdru atriye mna mesu ule pvale, mdru atriya pvandjau, harimwa le djembe pvandjau. Odone kelila, yani, pvoka mna djembe, mwana mesu, au mwana upanga, halafu iyo uka pvandjau. Halafu mdru ikaza pvanu akote au pvanu. Halafu mdru renge upanga awe mesu hudzubisa pvala, huigarde. Sababu ile mesu itsi hurunge. Ile upanga utsi hukate, halafu mdru itria pvala, mdru hatriya pvanu. Yo hambwa dirham. Yo hambwa ndrini? Wala. Halafu Mtrume sallam harenge wale ya hahida ila mdru akotria upanga. Eka ngondo ya waneze nkodo, ngondo ya wanile dini, ngonja. Basi Mtrume hairenge. Udjuka yo mbendo ya valeur. Ye wala ya Mtrume yakobali ya hwenda harimwa ze ndrongoo pia. Mtrume harenge wala ya hahe. Hayihantsi rahani. Oha he jirani. Yadjuwa humpatsa mba nganu na mba farini. Yadje yapishiye mdjeni yale. Ingono ye valeur ya mdjeni. Mtrume hadjitriya harimwa dene. Allahu Akbar. Mtrume hadjitriya harimwa dene yeye. Harenge ye wala ya hahe, hayihantsi garantie. No yapare mba hindru, yapishiye mdjeni wa hahe yale mba hindru. Na mwangalie valeur ya mdjeni eka hadja dahoni. Na mwone uka mdjeni woye ubala baraka udja dahoni. Na mwangalie e valeur, Mtrume handjia harimwa dene. Eya kaudja yalipve dene ndo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq hadja, Mtrume hamwambiya ze habari, ukaya wala ngiyo hunu, hahe jirani. Abu Bakr Siddiq, habala mna riyali yakanaye, hende halipvi, harenge ye dirham, hayiredjeza Mtrume, swallallahu alayhi wa sallam. Eyizo apvo ngandzo mdru yake prêt. Undje harimwa dene, no ulise jirani mba hindru. Eye mwandza, ye visite ye mdjeni. Mdru kaudjo amba, narilale na ndza sontsi piya, ko karitsina, inga ritufanya nalale. No. Ika pvwadja mdjeni o dahoni, mdru fanya hata mdjeni ale mba hindru. Fanya hata undre mba pvanu alale. Fanya hata ya undre mba pvanu yalale. Fanya hata mhundre mba hindru mumlise. Mdru kaudjo amba si karili mba hindru sitsolala. Sha ndanyi, sha mdjeni, ila haki ya hahe. Ula ndo usilamu, ula ndo ubinadamu, ila nde dini, ula Mngu nde yamba ritukuze mdjeni, Mtrume hamba ritukuze mdjeni, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Hayina mdru ya amini Mnyezi Mngu, ya amini ye ntsihu ya kiyama, فليكرم ضيفه, natukuze ye mdjeni udjo mdjiliya. Eka hudjilwa ni mdjeni ho dahoni mtukuze, mrongoze ndro, utsimtsimbuliye, utsimrongoze nayi, tsaha mbe ndru yale. Izo Mtrume nde yaeleza. Bo fundi sha pvanu ngwa wayi kwatsu shukuriya, izo tsi mferaho izo. Bo fundi ngartsungo warenda ze marera mvu za bure, c'est autre chose. Wengo hundre za haho, mhentsi ze zahe. Eka hashukuriya yo mferahe. Kadja shukuriya yo mferahe. Sha wewe, husa huhundra utukufu wahe mdjeni, uhundru ze baraka, hufanye za haho, ze kheri zidja, ze mbi zisa zilawa, ayizo tsikandza nimwambiyeni bo watukufu wa kheri, wahe eri darasa, o utukufu wa mdjeni, uka Mtrume iyo nde namna swalla sallam yakaya. Narendeleshe leze minuti tsidjo hisa ndjo waheni mtriniyeni e video. Ayizo o wakati ula Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yazingiziwa oharimwa e mnangama wola. Mtrume yaka usasanyiwa pvo hari pvala. Harimwa e nkodo ya Uhudi. Ngamwesheleo pvahanu yapvo kamtsu eshelea. Apvo ndapvo rakaya tsena. Ngarandzo ripveze ritimizo pvahanu yapvo, esheleo ridjo mwelezani ndrongo tsizo, apvanu nedje mtriniyani e mna video. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Pvo yasasanyiwa pvala ye damu irohao, mratso mrambuwa ze surwa. Mtrume habiwa haremwa hata. Mtrume nge pvo hari pvala, harimwa e mnangama ule, mnashimo wa ngama ule. Ye zuma zindjiya, halafu ile dzinyo liroha. E ngodjuwa izo Mtrume yado hamba pvo yalo pvala tsi ngobiwa. Mtrume ngutso biwa ye hamba, أنا النبي لا كذب. أنا ابن عبد المطلب. Mtrume ngutso amba, mi mtrume wa kweli pvwatsina ndrabo. Mi mwana nazalwa ni Abdillah ibn Abdul Muttalib. Namniuwe hata zahe mi mtrume wa Mwenyezi Mungu. Wandru waridi wamreme. Mtrume ngutso amba, أنا النبي لا كذب. Mi mtrume ntsu amba ndrabo. Nyi nde mwona weka ngamniuwao, weka ngamnipasuwao, sha itswa, zahe mi mtrume wa Mwenyezi Mungu, ntsu amba ndrabo. Wallahi makalima yao ça donne des frissons. Wallahi kamdru akapvo ngwishiwe makalima mtrume, mtrume ngudo bihwa, mtrume ngudo amba, أنا النبي لا كذب. أنا ابن عبد المطلب. Mi mtrume mi pvwatsina ndrabo. Zahe namna mniuwao yinu pvanu mi mtrume wa Mwenyezi Mungu. Zahe namna mnipasuwao o uso unu, ezahe pvanu mi mtrume wa Mwenyezi Mungu. Wandru kwatsina hata mba yurumbi, hata mba santima. Mtrume ngutso hamba le kalima ndilo, أنا النبي لا كذب. أنا النبي لا كذب. أنا النبي لا كذب. Ngwatsu ngwendela no mrema. Ngwatsu ngwendela no mrema mtrume sallam, mtrume haremwa damu idjaya, ye shuma zila zitsama ngabaliya, zindjiya, mtrume sallam, haka utabiya, mtrume hawono souffrance. Mtrume hawono souffrance, pvahanu pvala hata harenge wakati, c'est pas facile. Mtrume harenge wakati, mba hata bi, hata, hata bi, hata, sallallahu alayhi wa sallam. Halafu ngapvo swahaba Abu Bakr Siddiq. Harambiyo. Hasana yatowe yavure le dzinyo. Ndaila le dent. Le dzinyo laroha pvondze pvoko le tavu le savu lipasuha likatiha. Le savu la mtrume lipasuha le dzinyo liroha pvondze. Pvandja wakatiha le dzinyo liroha, lipasuha liroha. Hadja havuru, hasana yavure le dzinyo. Ili liredjeye plasi yahayo hata kadjashinda. Basi Abu Ubaida. Abu Ubaida hadja. Harenge manyo hahe, Abu Ubaida. Ko ezuma zindjiya. Wallahi, mtrume hawono tabu. Mtrume hawonesuwa tabu duniani pvanu. Mtrume hawono mashaka. Mdru atsihundrwa ni tabu duniani pvanu hayengwa, au ngwandzo mapapier kazidjakiri, au ngwandzo hazi kadjakiri, au ngwandzo wana kadjakiri, au ngwandzo kodi au permis kadjakiri, au ngwandzo tsidjidje, au mdru hayengwa neze famille, au hudeziwa utabi. Mdru adécouragéha. Ye nguono ye kheri wahe ziumbe. Pvanu kamtsona zinu za unda mtrume zinu. Wo ni mtrume mtukufu. Ipvanu mtrume harende. Ze tabu zinu piya ne mashaka. Subhanallah. Basi swahaba harenge hanyo hadja hakaza harimwa le tavu la mtrume. Havuru. Haka uvura le dzinyo lila dja yalivure. Ili le dzinyo lidjo uredjeye plasi yahalo, le tavu livure. Basi yapvo yavura, Abu Ubaida, ye manyo yahahe yapvuha, yanu ya usoni, Abu Ubaida, ye manyo yanu yatsopvuha, ngala mdru andzo yavure shuma. Shuma, shidzodzo, shindjo ha mtrume. Basi hakaze manyo azingare shuma, nde shuma. Ili mtrume yadjo urespire mbapvi, pvanu mtrume ngari mwa situation grave, mtrume, pvanu mtrume handja harimwa mnangama, katsushindo disa, mtrume nge pvala sasanyiha. She hitswa shipasula pa damu mwa zata, damu idjaya, hunu piya uso udamu. Pvanu mdru ngwandzo yafanye yavure ila, ili yadjo humheza. Pvanu mtrume. Eka ngo diso, mtrume ngukozo, pvoko ezuma zindjiya, hasasanyiha. Pvanu ngandzo uvure zuma zila uzitowe, wandru wadjo uheza mtrume pvo dju, wandru wadjo humheza. Na wala makafiri, kwatsubula mtrume ya reposer yaheziwa, sha ngwatsungo continuer werema. C'est très grave. Pvanu ngani kwatsumbule ya reposer ya tolo, sha ngwatsungo dunga no rema. Subhanallah. Basi wola swahaba pvo yavure shuma shila, emanyo yanu yo mayili yapvuha, emanyo usoni, le dent. Emanyo yatsopvuha direct. Subhanallah. Yapvuha. Zahe hashinda hata havure shuma shitowa, le dzinyo liredjeyi, ye damu ila irendedje, wavuru Mtrume sallam, wamuheza pvo dju. Sallallahu alaihi wasallam. Wavuru Mtrume harimwa ula mnangama yatrilwa pvala ya dzuba, wamuheza pvo dju. Basi pvo wamuheza ye damu ila ne fidjo, warenge Mtrume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wabaliye Mtrume alayhi salatu wassalam. Wafanya. Wambaliya hata groupe ya maswahaba. Watsengelo harimwa mlima wa Uhudi. Ndo mlima Uhudi. Halafu o mlima nguwo djau. Mlima nguwo, exemple, o mlima tsa unu mbole. Halafu ye côté, de côté. Ngapvo mbapvi hanu, ngapvo mna la grotte. Mna la grotte mtiti. Mna pvahanu pvatiti ye côté. Kahondo pvahanu yapvo, o mlima tsa unu, halafu ye côté hunu djau, ngapvo mba pvahanu pvatiti pvwa ndziya, hama mna panga, mna la grotte, mndru nguhepva pvatiti djau, mtiti. Ye maswahaba wambaliya Mtrume, ne damu. Wambaliya fidjo. Pvanu ndi, ngwamtriyao pvala wambwandaze. Pvanu situation ngiyo grave. Pvanu déjà wandru warenge ka Mtrume hasa hafu. Wandru warenge ka Mtrume hasa hafu, c'est fini. We maswahaba wambaliya. Waka humtria harimwa mnangama wala wamtsatsaze. Imagine situation ya mali yo Mtrume sallam. Mtrume wasuli daraja hata pasula pasulwe damu ngufo, ani nge ngufo, wandru kwatsu msikini. Sha hari dadungwa, rwaona kaka Jafar dadungwa, ngapvida ulo afe. Mtrume sallam hakaubali yatulwa harimwa mnangama wola, mna shimo la bali, maswahaba mbaliya. Halafu ngapvo swahaba, wambwa Mus'ab ibn Umair. Ngebidi arenge place ya Mtrume ya tromper makafiri. Subhanallah. Pvoko makafiri wasere ka Mtrume hafu. Ika wadjuwa ka Mtrume kadjafa. Mtrume ngudjo timiziwa. Mtrume nge situation ngiyo grave. Mtrume ngudjo timiziwa. Wanu warenge ka hasa hafu pvala. Ye maswahaba wafanya taheya. Wambaliya, ngwandzo wende wamtrie harimwa mnangama. Harimwa mna ndrino wambwandaze. Halafu wado wana, sha Mtrume yake pvala. Ili ya reposer mbapvi, wandru situation ngiyo problème. Halafu ngapvo swahaba mbwa Abdullah ibn Mas'ud. Ayi, nambwa ndopvi Mus'ab ibn Umair. Motro jeune. Motro jeune yakana ndrongo za de 20 ans, 21 ans, 22 ans. Motro jeune. Ndrongo za 18 ans, 20 ans, 21 ans. Mus'ab. Ye hafanya. Hende harenge ye nguo ya Mtrume. Subhanallah. Ngudjitowo fidiya yeye. Yarenge place ya Mtrume. Yalatso wandru yafe. No Mtrume yavuke. Allahu Akbar. Jeune. 20 ans. Mus'ab ibn Umair. Hende harenge nguo ya Mtrume yadja ye damu. Uke nkandu ya Mtrume idja damu. Ipasula pasula wandru ngwadjuwa ka inde nkandu ya Mtrume. Idja damu hata wo uswa na fidjo. Mus'ab hende harenge nkandu ya Mtrume yavaa. Harenge nkandu hanika Mtrume. Harenge nkandu yahe, hayivaza Mtrume. Harenge nkandu ya Mtrume ila ilwe ne damu, havaya yeye. Harenge la gora, dali la gora, Mtrume yaka yakaza. Lila la paswa paswa, Mus'ab, harenge hakaza yeye. Halafu harudi harenge na dara, nguo dara, hadjibihiza, mndru atsirambuwe. Hadjibaya ze surwaya, utsirambuwe. Halafu harambiyo. Halafu ye makafiri warenge ola Muhammad, havuku ngutrao. Halafu ye makafiri wamdungu wenda hunu. Apvahe maswahaba wabala Mtrume undjo harimwa mna panga. Harimwa mlima wa Uhudi pvanu, harimwa côté. Ngono stratégie. Ye maswahaba wabala Mtrume wamtrie pvala. Ili Mtrume arespire uka nge hali grave, Mtrume yasa nge grave, wandru ngwambo hafu. Ili atrilwa pvala yavuke yatsife. Pvala pvala Mtrume katsi harimwa ndrongo za uka, pvanu nge harimwa usauver la vie, yatsife. Uka pvanu déjà ziungo sa zichange, déjà pasuha pasuha, pvanu ngwamsauveo. Subhanallah alazim. Wo Mtrume Muhammad. Wo Mtrume yatsufanyila mndru ndrongo yatsuda, mndru yatsufanya mndru ndrongo, ngala tabu hama ndizo na mashaka manda. Ye maswahaba ula haka urambiyo, wandru wamdunge. Basi wamdunga, Muhammad tola ngutrao, kadjafa. Pvahe maswahaba profito mtru ya Mtrume hula, ye motro ula Mus'ab wandru wamdungu. Mus'ab ngwendele ngutso wana, kadjabuwa uso. Katsandza wandru warambuwe kaula tsi, mpaka Mtrume hasauve handjiya pvala randzi. Halafu harambiyo ngwendo. Ye kana udjuwa ya change, mpaka Mtrume hasauve habwandaziwa. Ye swahaba ula haremwa haungulwa wo mhono. Ndo mhono, hakauwana, hapvulwa mhono, kadjaredjei, wo mhono usi pvontsi, Mus'ab bin Umair. Hafanyiwa ma Jafar bin Abi Talib. Wo mhono upvuha usi pvontsi ukatiha, hakontinye ngwendo. Harudi haremwa mpanga wo mhono tsena upvuha suha usi pvontsi, hakontinye ngwendo. Subhanallah. Haremwa mpanga hata ngwendo, toujours nge prêt yafe, sha ya défendre Mtrume Muhammad. Nge prêt, wande maswahaba wanu. Wande maswahaba ikao ngari wavumbuwao harimwa hijra. Wande maswahaba watukufu. Inde namna Mtrume yaona mashaka, yaona tabu. Inde namna Mtrume yaona tabu, yaona mashaka, yaona douleur za duniani pvanu. Mwanadamu utsione tabu, utsiyengwa, utsione problème za maesha, ndrongo ngozitsaho kadjakiri 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, udécourager, haukufuru Mungu, ba, pvanu kudjaona tabu. Pvanu mtukufu Mtrume Muhammad hawono tabu. Halafu ye nkodo ya Uhudi idja ihisa. We nkodo ya Uhudi ihisa, Mtrume sallama kadjafa. Wandru wabaliya Mtrume, ne ze tabu zila, no indrini ila, Mtrume sallama havuku, ye swahaba ula Mus'ab bin Umair hafu. Mus'ab bin Umair hafu, harimwa ye nkodo sur place. Mtrume sallama hadja habaliwa, baada Mtrume sallama yabaliwa, upvehwa Madina, haredjeziwa, ngodjo ka yo tsi nyangu, haka mwade, yapvo ngodjo ka Mtrume harange 1 mois, 2 mois, djumwa uwade she hitswa, yo tsi ndrongo ya batani. Utsofikiri ka pvo usiku wo ze ndrongo zisa, apvo ngodjo ka Mtrume harenge 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, wo uswaha he ngotso mwona ye mabanguzi, subhanallah. Hata yaka uwona, ngodjo ka pvo kadjadjo pvona usiku uwo, yaani ngotso one mabanguzi wakati hakati ho usoni, zuma za ndjia, sallallahu alayhi wa sallama, hasubiriya ye mabaya yawo, ne ze tabu izo, ne mashaka yawo. Eza dunga ndapvi tsena, subhanallah alazim. Eza dunga ndo kana pvwadja zasa tsena, baya lasa. Bo fundi pveza wambe udjo uritine mna video, ngamdjo mtrinani mna video tsi yale pvanu. Dans quelques instants ngamdjo mtrinani mna video tsu apvasa. Dans quelques instants ngamdjo mtrinani mna video tsu apvasa inu mwentsi le fidjo bo watukufu. Eza djiri ndapvi zipvi tsena. Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Eza mhundra pvanda zipvi tsena bo watukufu. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Eza hundra Mtrume apvasa ndazipvi mdjo kama ndazipvi tsena apvasa. Mtrume hadja, o Uislamu wende wakauhundra neema. Pvwadja neema Madina. Pvwadja mariziki Madina. Wandru wahundru mariziki, mali, zidja. Mtrume hanikiwa yanyise, yanike wandru. Na mwishe mtihani wasa tsena. Mtrume hadungwa hashari. Apvaha Mtrume hadja nge Madina, Madina. Hula wandru wahahe. Mtrume hadja nikiwa mali na zindru na shahula ntsohole yanyise. Hauka ye nde Mtrume. Yanike masikini wola, yanike wola. Mtrume handiso anyisa. Na watsodja wandru hosoni mwa Mtrume harimwa ye dunia, wadje wamhimiliye Mtrume, wakaze Mtrume pvanda mbi Madina, watsambaze uka Mtrume lila bwidzi. Hari Mtrume ahibe zindru za wandru, harenga nike wandru wahahe, kadja nike mamasikini. Ye dossier yo yene ya Madina. Situation ngiyo grave. Nge bidi pvwadzube aya ya Qur'an. Heni mahala wapvira ngotosha Mtrume wandru abole bwidzi. Aha. E maswahaba Mtrume ndo. Nde Mtrume wahanyu bwidzi kwarenge ze mali za wandru ahibi, yarenge zindru za wandru anika wandru wahahe yarantsi mamasikini. Ha. Ye Mtrume. E pvanu kapvatsi pvahanu pvovumwa. E pvanu ye roho harimwa tabu ngutso ridandja harimwa problème yasa tsena. Mtrume uno makafa dunia pvanu. Ndizo ze ndrongo zene ya Madina uka Mtrume nge bwidzi. Mtrume arahibe zindru za wandru. Hari pvala Mtrume ahibe madjuni ya ntsohole ya wandru. Hari pvala Mtrume ahibe ze mali zila. Hari pvala Mtrume ahibe zila. Haranike wana hahe. Ye mndru tsina wana wahafa, yabaki Fatima. Hararenge ze mali zila nike wandru washe hahe. Hararenge ze mali zila nike wandzani wahe. Hari, basi, zene ya Madina, uka Mtrume ahibe zindru. Yapvo ndizo zene ya omdji piya. Mtrume ngutsopvira kutsambula le bwidzi la ndrabo, djo ndo ritira riwe muaminifu le bwidzi uhibe ze mali za hatru, ritsotowa swadaka na indrini na zaka. Ye mamasikini ndo yanike opva huzirenge uzihibi. Mtrume, dami. Hayi, pvoko rambiwe dossier, rambiwe ze habari. Ze habari zeneyo harimwa mdji wa Madina. Wona aibu tsiyo bo watukufu. Na mwone pvanda mbi tsilo na aibu ya yeneya wo mdjini Madina piya. Haka wandru washe Mtrume wakantsi. Ha? Mtrume hahibi zindru. Ya, izo, Mtrume mndru yatsuparo hiba zindru. Ya, izo azihibi dawo. Kamwantsi ze ndrabo, mtsikaze Mtrume ndrabo, mtsidje mmenye Mtrume, mtsosijini Mtrume, mtsomdunga hashari, mumdeye, mummenye, mumuwe, mumdunge. Apvasa mdja mumkaza pvando kahibi nge bwidzi tsena. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaupveha aya. Yapvo ngodjo kapvo situation kedja kanyangu. Yezi ndrongo zizitabisha Mtrume hata. Ye maswahaba watabi hata ye hadisi. Woke hadisi itsoeneya ngodjo mndru wa dini. Eka mndru akazwa ndrabo zotsoeneya hama mafura. Zotsoeneya hama essence. Ngodjo wakati Mtrume apvo wanafiki wabaliya wapveha pveha. Ngodjo eka izi ndrongo ndizo zidoka pvasa, eka Mtrume adoka pvaha pvwalo le fitna buku. Ngodjo eka yadoka pvasa pvwaliyo le fitna buku linu, apvo le fitna ilo litsodjo bukine, le fitna lidjo buku harimwa eshiyo, shidjo eneya harimwa eshiyo. Mnyezi Mungu akaupveha aya. Yadjodja ya régler situation ila. Yatulize Mtrume. Ya défendre Mtrume. Ye aya yamba ndri. Mnyezi Mungu adzubisa zi aya. Ngizo ndahu, Suratu Ali Imran. Ye aya yamba ndri, Mnyezi Mungu rambiyo. وما كان لنبي أن يغل. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. وما كان لنبي أن يغل. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.